Siapa yang setuju kalau hasil rombakan dari MJPM Garage ini 99% mirip Jetbus 5? Jika dilihat dari bagian depan, samping kanan kiri, dan belakang, kita hampir tidak bisa membedakan kalau ini adalah Jetbus 5 hasil rombakan. Mulai dari lekukan, kowel, perlampuan, hingga detail kecil semuanya dibuat sama seperti Jetbus 5 Adiputro. Bahkan, hasil rombakan MJPM Garage ini tetap menempelkan emblem Adiputro di kowel depan dan belakang busnya. Hasil catnya pun bisa dibilang menyetarai karoseri besar. Bus ini adalah milik Van Trans yang sebelumnya berbodi Jetbus 2 SHD, kini tampil cantik dengan bodi terupdate dan livery ungu kalem. Kamu mau kasih bintang berapa buat hasil rombakan MJPM Garage ini? Tulis di kolom komentar ya. Say it loud, let me hear you say it. One more time, one more time.